Sant'Antoni 'ene 'esta. Su Covid firmat sas missas, sas benedissiones e sas 'estas po sos 'oos de Sant'Antoni. Sant'Antoni est una 'esta religiosa e meda intesa, afestada in sas biddas de Sardinna. Ocannu non si podet afestare po curpa de su virus, nessunu tenet in mente de no aer connotu su pìsperu 'ene afestadu. Oe, sèighi de ghennarzu, su pìsperu de Sant'Antoni de su 'Ogu o de su Fogu, comente medas lu mutin, sa 'esta in cada bidda tenet sinzadu comente unu de sos prus bellos momentos po 'aer sortire totu sa zente paris, non podet esser 'atta. Bellas tassas de binu, bibias in cumpanzia, saba e lardu o petza de cada zenia 'otta in su 'ogu, nessunu las podet bier in sa bidda sua. E sa 'esta chi at peri su carraseare, cussa chi in medas biddas 'aghet 'essire po sa prima borta 'e s'annu sas màscaras, sas chi si tenen de tradissione. Carchi bidda at dadu unu sinzale religiosu, an ammaniadu unu 'ogu minore, zustu po non perder sa tradissione e po acuntentare sos devotos a su santu.